Directivos y padres de familia de la Escuela Secundaria Federal número 1 pidieron la urgente atención de las autoridades educativas y de protección civil para que verifiquen la estructura del plantel y que reparen daños en unas 8 aulas. El director de la escuela, Íñigo López Antonio, dijo que como consecuencia de los sismos del 7 y 19 de septiembre, se registraron fisuras en unas 8 aulas, lo que ha provocado que las filtraciones se incrementaran considerablemente. Están fisuradas unas 8 aulas en fisura. Tampoco le puedo decir y constatar de que en la estructura está una ruptura, no soy experto en eso, ¿no? Sin embargo, sí, por la cuestión del tectonismo, por la cuestión de filtración de agua, de la situación del agua, más que nada, pues hay filtraciones en los techos. Y es necesario repararlos, a rehabilitarlos para que puedan funcionar como debe ser. En ese sentido, pues, hay un proyecto, por cierto, que se está planteando, que ya está el proyecto, nada más que pues aterrice en la cuestión de que nos den el presupuesto, ¿no? O que vengan las personas a verificar y más que nada también a rehabilitar los techos, la estructura de este edificio y la impermeabilización. Estamos usando la electrificación también porque si ustedes dan cuenta ya tiene años tiene esta cuestión de situación eléctrica. Pues requerimos más que nada de protección civil a nivel estatal para que verifique y dé su dictamen pues de acuerdo a lo que se requiere, ¿no? Y también para que en dado momento pues los alumnos pues incorporemos a las clases. La secundaria ubicada en el camino antiguo a San Felipe sin número en la ciudad de Oaxaca cuenta con 4 edificios grandes y naves de un solo nivel que requieren mantenimiento e impermeabilización en todos los techos, aseguró el directivo. En tanto, los padres de familia iniciaron esta mañana el repintado de las rutas de evacuación de todas las aulas y el patio principal, en tanto acuden a verificar la infraestructura. Con imágenes de Oscar García, producción de Vicente de la Cruz, Agencia Cuadratín.